Adishatz, brave monde, e planvengut en la musicala d'ÒC Tele entà descobrir o tornar descobrir cantaires, musicians d'ací, amators com professionaus. Uei, qu'ei ua petita boniqueria gormanda qui v'ei prepausada sus l'empont de la Ferronnerie en Biarn a Jurançon. Un beròi assortiment de valsa, escotish, rondèu, servit fresc com cau per Mathilde e Annelise. Alavetz, possatz las taulas e las cadièras, qu'ei l'ora de dançar dab lo duo Licotís. De l'ermàs que caminavi a l'arrai deu Soïssan, que sudavi, que'm cremavi, heridòt peu sable brulant. Mes que trobèi la hont daurada, la qui nega la calor, son aiga fresca com la hilada qu'amortí l'escossentor. De l'ermàs que caminavi dab lo silenci esbarjant, dab son pes que flaquejavi aus aiès desesperant. Mes que trobèi la hont daurada, la qui canta tot lo jorn la soa musica qui hè hada, que virè la mia langor. Tralarà, tabaraiara, larà, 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 De l'ermàs que caminavi sus un sòu cascantejant, en serpejant que'm lordejavi d'un pimpau de desgostant. Mes que trobèi la hont daurada, la qui lava lo poison, dab la soa aiga espurada que'm tornè la mia color. De l'ermàs que caminavi sus un ròc dur e talhant, sus son salhent que'm blaçavi, que'm sagnavi en marchant. Mes que trobèi la hont daurada, la qui suenha la dolor, la soa aiga encantada que'm portè la guarison. Tralarà, ralabaraia, ralarà, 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 ralabaraia, ralarà, ralabara. Jo qu'èi trobat la hont daurada, la qui hè plorar l'amor. Mon amna que s'i ei banhada, qu'i demorarà totjorn. Jo qu'èi trobat la hont daurada, la qui hè plorar l'amor. Mon amna que s'i ei banhada, qu'i demorarà totjorn. Sabiatz ací la Margoton, sabiatz ací la Margoton. Que cau anar tà l'aiga, ailàs, que cau anar tà l'aiga. Que cau anar tà l'aiga, ailàs, que cau anar tà l'aiga. L'aigueta non ei pas tròp luenh, l'aigueta non ei pas tròp luenh. L'aigueta non ei pas tròp luenh, l'aigueta non ei pas tròp luenh. Belèu serèi tornada, ailàs, belèu serèi tornada. Belèu serèi tornada, ailàs, belèu serèi tornada. Tant com èri en vath la hont, tant com èri en vath la hont. Tant com èri en vath la hont, tant com èri en vath la hont. Son amic lai demora, ailàs, son amic lai demora. Son amic lai demora, ailàs, son amic lai demora. E eth que l'a pres en l'embraçant, e eth que l'a pres en l'embraçant, e eth que l'a pres en l'embraçant, e eth que l'a pres en l'embraçant. Sus l'èrba l'a pausada, ailàs, sus l'èrba l'a pausada, sus l'èrba l'a pausada, ailàs, sus l'èrba l'a pausada. Adiu, ailàs, mon doç amic, adiu, ailàs, mon doç amic. Adiu, ailàs, mon doç amic, adiu, ailàs, mon doç amic. Que dirèi aus de casa, ailàs, que dirèi aus de casa, que dirèi aus de casa, ailàs, que dirèi aus de casa. Quò diseratz la Margoton, quò diseratz la Margoton, quò diseratz la Margoton, quò diseratz la Margoton. Que l'aiga s'ei troblada, ailàs, que l'aiga s'ei troblada, que l'aiga s'ei troblada, ailàs, que l'aiga s'ei troblada. Quan jo èri filha maride, quan jo èri filha maride. Les dames dau borg, si ajan gat o l'argent, les dames dau borg, si ajan gat o l'argent, ié lo bosseton, les dames, les dames, ié lo bosseton, les dames dau borg. Les dames dau borg, si ajan gat los diamants, les dames dau borg, si ajan gat los diamants, los pendents e tot, les dames, les dames, los pendents e tot, les dames dau borg. Les dames dau borg, si ajan gat lo bonet, les dames dau borg, si ajan gat lo bonet, los ribans e tot, les dames, les dames, los ribans e tot, les dames dau borg. Les dames dau borg, si ajan gat lo mantèu, les dames dau borg, si ajan gat lo mantèu, los cruchets e tot, les dames, les dames, los cruchets e tot, les dames dau borg. Les dames dau borg, si ajan gat la pelha, les dames dau borg, si ajan gat la pelha, ié lo còs e tot, les dames, les dames, ié lo còs e tot, les dames dau borg. Les dames dau borg, si ajan gat la jupa, les dames dau borg, si ajan gat la jupa, la dentèla e tot, les dames, les dames, la dentèla e tot, les dames dau borg. Anem, lo duo Licotís, Annelise, purmèra seduda, e Mathilde. Adishatz e ben, mercés per la vòstra prestacion. Se'm sembla qu'i a quauques dançaires a casa qui an bolegat las camas. Pas tròp complicat de har musica, de dançar davant dançaires qui n'èran pas ací a la Ferronnerie? Ben, en fait, qu'ei com si èm en repeticion, qu'imaginam qu'èm en repeticion, qu'avem lo tempo dens lo cap e quan barram los uelhs, qu'avem los dançaires qui son en trin de dançar, qu'èm sus la scèna, voilà, qu'èm en trin de har dançar lo monde dens la nosta imaginacion, en fait. E que s'escotam jogar e que pòt estar un bon moment de musica tanben. E tà tu, Annelise, qu'ei lo medish sentit o pas? Je trouve ça toujours compliqué, surtout d'être devant plein de caméras. Mais ouais, voilà, on imagine les danseurs et on espère qu'ils dansent tous devant leur écran. Non, mais ça, c'est aquò segur, qu'ei normau, qu'ei normau. Donc, musica de dançar, musica tradicionau, quau ei lo vòste caminament, lo vòste parcors, quin ètz arribat cadua a, e ben, a har musica tradicionau, tot simplament? Moi, je suis arrivée à la musique traditionnelle par la danse. Je faisais de la musique, parcours classique, et j'ai grandi à Pavie, où il y a le festival Trad'Envie. Et j'ai commencé à danser au festival. Et quand j'ai été jeune adulte, je me suis mise à la musique et à faire danser. Voilà. Donc, ei purmèr la hami de har dançar lo monde qui pren. D'acòrd. E tà tu, Mathilde? Que vau díser parcours classic de musicians eslhèves de Jean Bodin. Qu'èi començat a la Calandreta a l'atge de 7 ans e qu'èi contunhat lo parcours dinc a l'atge de, sèi pas, joena, ouais, 17, 18 ans. E après, qu'èi balhat cors de musica, tot en contunhant los estudis. E qu'èi volut har musica quan los estudis qui hasèvi n'an pas foncionat. Voilà, qu'èi cambiat de camin e que'm soi dit la musica qu'ei çò qui vòli har e pas auta causa e voilà, que s'ei hèt atau. Dab Annelise, qu'i a ua volontat de har musica tà har dançar lo monde, tà tu, la musica trad, perqué? Perqué pas auta causa, ne sèi pas. Qu'ei ua gran istòria d'amor, que vam díser. Dens la familha, la mea mair que dança e desempuish tota petita, en fait, qu'èi seguit la familha, la mea mair a dançar. E a un moment qu'i avó la causida, e hèi musica o danci, e la musica qu'a pres lo pas sus la dança. E voilà, qu'èi tostemps estat dens aquera cultura de musica tradicionau, per'mor qu'ei dens lo còr, dens la sang, voilà, dens lo còr, dens lo còs e dens la sang. Hèra plan. Despuish 2018, lo duo Licotís que s'i hè. Quin ei arribat aqueste duo? On travaillait ensemble en tant que prof de musique dans diverses écoles, on se croisait dans les bals comme ça. Et bah, moi, l'envie de jouer avec de la flabute et du tambourin a pris le dessus. Et j'ai demandé à Mathilde si elle voulait jouer avec moi. E la responsa, de segur. E la responsa, ben, ouais, qu'i avè aquera volontat de har auta causa. Jo qu'èri dejà dens un grop, Papa Rock, qu'ei un grop de musica mei amator, e qu'aví aquera enveja d'eslhevar drin lo nivèu, d'estar mei sus lo costat professionau e de'n har lo mestièr. E que m'agrada hèra tanben l'acordeon, qu'ei aquera sensibilitat deus instruments, e que fonciona, que's marida hèra plan, donc, voilà. Oui, la complicitat qu'ei aquiu e deu còp, que's ved, que s'enten tanben en la musica. Justament, puish que parlam de musica, deu repertòri, que sabem que i a un repertòri gigantàs de musicas e danças tradicionaus. Qu'avetz en lo vòste tribalh quauques composicions, de segur. Perqué compausar quan avem un repertòri atau, on podem serví's? Qu'ei ua question innocentassa, dins, mès perqué compausar e perqué prepausar auta causa, fin finau? Parce que des fois, on a des choses à dire qui sont pas dites par d'autres. Voilà. Tot qu'ei dit, non, qu'ei tanben, donc, parlar d'auta causa e d'anar cercar mei luenh, per'mor en musica tradicionau, qu'èm sustot sus melodias qui son dens tonalitats particularas e qu'avem enveja d'anar véder auta causa, d'anar cercar d'autas influéncias, d'autas, voilà. Tribalhar dab d'autas instruments, tribalhar dab tot çò qui'ns a neurit, en fait, e tà sortir auta causa, en fait. E ua darrèra petita question. Si volem escotar, véder o en saber mei sus Licotís, on cau anar? Sus internet. E ben de segur, sus internet. Qu'avem un site internet, licotis.fr, qu'èm tanben sus Instagram e sus Facebook, sonque escríver lo nom Licotis. E tanben qu'avem hèit un clip vidèo qui ei sus YouTube e qu'avem un CD qui a dejà dus ans, quasi dus ans. En decembre 2023, que serà los dus ans de la sortida deu CD. Voilà, qu'èm pertot, qu'èm pertot. E ben, hèra plan, e adara qu'ètz tanben sus ÒCtele, en la musicala, dab aquesta beròia, beròia prestacion. Donc, mercés Annelise e mercés Matilda deu duo Licotis. Nosauts, e ben, que's balham rendetz-ve a un aute moment, dab d'autes artistas, e tostemps de segur suu site www.octele.com. Adishatz e hètz beròi!